Aha koe e te Minita? Nā, kua 38 tau ngā hapori o te motu e whakanui ana i te Wiki o te Reo Māori. Heoi, tērā tētahi hapori paku kei te puku o te ika e whakamomori ana ki te whakanui i tēnei wiki whakahirahira mō te wā tuatahi. Haruru ana te whare tapere o Reporoa, nō rātou e whakanui ana i te Wiki o te Reo Māori mō te wā tuatahi. I ohorere au ki te rongo atu i tērā kōrero, ā, i te mea kua roa tēnei kaupapa e haere ana i roto i tēnei, i tēnei whenua. Kua eke te Wiki o te Reo Māori ki tōna tau 38, heoi mā te aha i te timata ināianei, nā te tautoko a te kaiako reo Māori hou me te tumuaki o te wā. I've been here since January and um, certainly our goal has been not only to celebrate Te Wiki o Te Reo Māori this week, but also to raise Māori achievement as well. And so it's been a whole school journey. Te nuinga o ngā whānau o Reporoa he whānau ahuwhenua Pākehā. Heoi 42 ōrau ngā tauira nei he Māori, Nā reira te tameme nui kia horahia ai ēnei kai mā rātou. Nā te kaha o te whakamā o ēnei tamariki, ā, i ngaro i a rātou tā rātou tuakiritanga ki ōku nei whakaaro. The most important thing about it is not only cherishing our language, but also it's about our Māori kids feeling proud to be Māori. Ehara i te mea ko te reo anake te aronga o te Kāreti o Reporoa nei, engari ko te ahurea whānui, he āhuatanga kua aua atu e ngaro ana i tēnei kura. Nō tēnei wāhanga nei ka timata ngā mahi ā-rēhia, ngā tikanga Māori, he waiata anō hoki. Kare anō au kua mahi i te haka mō te wā roa. Nā reira he pai nei? Nā reira, āe. I te wareware hoki au i nō hea au. Oh, it's been really, really choice, I reckon, cause it's really, um, I really get to appreciate my culture and like what it's really about. Whakapupungia ngā moemoeā kia tipu ai hei taonga. Hei te roanga o te wiki nei ka kauhau ētahi Māori taiea hei whakatairanga i te reo me te whakatō i te kākano o angitu ki roto i ēnei tauira. Kereama Wright, Te Karere. Hoi anō rei te iwi, mēnā rā i te whakaaroaro koutou, ko wai ngā ingoa Māori e tino ngākaunuitia ana e ngā mātua mō ā rātou tamariki? Anei ngā rārangi ingoa mō te tau kua mahue ake nei. Ko te tino o ngā ingoa Māori hei tapa mā ngā mātua ki te kōtiro, ko Māia. Tuarua ko Aria, tuatoru ko Manaia, tuawhā ko Anahera, tuarima ko Ataahua, tuaono ko Aroha, tuawhitu ko Tia, tuawaru ko Ariana, tuaiwa ko Kāia, tuangahuru ko Kahurangi. Nā, ko te tino o ngā ingoa Māori hei tapa mā ngā mātua ki te tama, ko Nīkau. Tuarua, ko Wiremu, tuatoru ko Kahurangi, tuawhā ko Kauri, Tuarima ko Nīkora, tuaono ko Tāne, tuawhitu ko Tāmati, tuawaru ko Rāwiri, tuaiwa ko Ānaru, tuangahuru ko Tai. Nō te Manatū Aorere ērā rārangi ingoa.